Moien alleguer zesummen hei bei Rabio, also bei mir, hei erëm nach mat enger neier Folg vun Heroes of the Storm. An jo, ech hunn de Problem vun lech Kéier geléist. Do war den Toun zwar besser, mee d'Bildqualitéit net unbedingt déi bescht. An jo, ech hunn mat Fraps opgeholl an Fraps wollt net sou wierklech mat, also mol net flësseg lafen. An do hunn ech bëssen erëmgetest wat ech kann huelen fir opzehuelen an well ech 10.000 Saachen um Computer scho virinstalléiert hunn, wéinst Grafikkarten an esou weider, hunn ech mol einfach de Shadowplay geholl vun Nvidia. An ech hoffen deen hëlt alles souwäit op mam Toun an anerwäerts gesi mer dat jo. Jo, nach eng Neierung, ech hu mer den Zetool kaf, mat deem wäerte mer haut och spillen. Wéi der gesitt hutt, war ech virdrun am Coop-Modus. Da gi mer elo an d'schnelle Suche souwisou. An jo, ech wäert elo mol eng Ronn mam Zertool spillen. An jo, fir an der nächster Folg kënnt der mär een rauspicken. Also der kënnt mär soen, jo spill deen oder deen. Der gesitt jo am Moment wéi eng ech hunn. Ech hunn der 6 Stéck. Dat ass eng Kéier den Illidan, Malfurion, Zertool, Valla, Sona. Tierel, Jo, da waren der elo 6 Steck. Déi ginn alleguer mär oder där kuckt eng Kéier an d'Wochen, esou och wéi bei LoL ginn all Wochen nei Champs ausgeluet. Déi kann een dann testen, spillen an esou weider. Do kënnt der kënnt der och een eraussichen. An ech probéiere mer deemnächst ëmmer méi Männecher ze kafen. Mee den Zertul ass een, deen ech onbedéngt wollt, well ech schonn esou oft vun deem op d'Maul krut hunn. An jo, ech wëll mol mat deem aner op d'Maul ginn. Sou, elo hunn ech schonn zwou Minutte gespackt fir hei den Intro ze maachen. Lo fänke mer einfach mol un hei. An jo, si mer mol gespannt, ob mer de Match gewannen oder net. So, jo, den Toun vun leschter Opnam war besser, mee dofir war, wéi gesot, den Bildqualitéit extrem schäiss. An elo hu mer schonn eng Trupp fonnt. Een Healer, zwee Healern. Nice, dat gesäit guer net sou schlecht aus als Gruppenkombi, géif ech mol sou soen. Äh, jo, ech hoffen mol, dat dat eppes gëtt, he? Ech hunn de Mikro och bëssen ëmgesat, dat ech och besser op d'Bild gesinn, well soss hunn ech ëmmer dee lénken, nee, dee rietsen ënneren Eck net gesinn, well mäi Mikro vun do erankënnt. An ech hoffen, elo ass den Toun och nach net sou schlecht. Ech hoffen, dat geet. An jo, gesi mer mol. Also hei op der Map, ech erklären d'Map eng Kéier kuerz, do gëtt et Dag an Nuetszyklus. An an der Nuet kommen dann esou Monsterplanzen, déi muss een dann killen. A wann een dann 100 vun deenen gekillt huet, also déi déi loossen dann esou Somen falen, an déi kann een dann oprafen. Wann een dann 100 dovunner huet, kann een esou een rise Vieh beschwören, an deem man dann dran sëtzt an dann domadder duerch d'Géigend leeft an den Géigner zerprescht. Äh, ja, das war den, das, das Map, wéi gesot, Angst, nee, Garten der Angst. Sou gesot, wéi gesot, geet eigentlich dorëm auf die den Owes ofzuwarten an do wierklech dann déi meeschten Pflanzen ze sammelen an dem nächste Somen ze sammelen, dat een säi Monster sou schnell wéi méiglech oprufe kann an dann domadder duerch duerchbrechen kann. Ja, wéi der gesitt hutt, et ass net sou wéi bei LoL. Äh, dauert 40 bis 50 Minutten. Hei sinn déi, déi dauern 20 Minutten. Ähm, ja, ech maache mol e bëssen op Sécherheet am Moment. Ech maache mol deen doten. An dann gi mer mol dofir. Sou, ech spille mol e bëssen op Sécherheet, well ech nach net am Schnellspiel, also ech, am PvP, also wierklech PvP wéi elo. Äh. Die Tore öffnen sich in 10 Sekunden. Äh, nee, dat weess ech mol net. 5, 4, 3, 2, 1. Ech, ech schreiwen einfach mol no, well ech net weess. Dat wär awer gutt ze wëssen, ob do eng Méiglechkeet gëtt, fir mam Géigner ze schreiwen. So, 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 komm, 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 komm. Okay, dat war schon gutt. So hu mer den Illidan schon gutt erofkritt. Also den Illidan ass wahrscheinlich schon back. Am liefste géif ech dem Illy hëllefen goen. Ech mengen, den Atas kënnt erop. Ech weise mech net sou schnell, well wéi der gesitt sinn ech sou e bëssen blo um Rand. Dat heescht sou vill wéi dass ech onsichtbar sinn. Ah lo leckt dat hei schonn erëm. Mee dës Kéier hänkt et net un der Framerate, well déi ass eigentlech stabil. Déi ass stabil op op 60, 72, dat ass dat ass normal normal. Dat ass eigentlech guer kee Problem, mee uiuiui. Ass meng Internetleitung déi haut net esou e bëssen drëm erëmspréngt. Ah, ëmmer dat nämmlecht. Elo gëtt et an 6 Minutten owes, dofir musse mer elo hei. Genau, elo musse mer hei déi Planzen ansammelen. Do sinn déi Pflanzen, déi, déi Somen, déi mer ansammelen mussen. Komm, komm, komm. Wart, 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 wart. Ja, fuck, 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 fuck. Okay, weg, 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 weg. Los hin, los hin, geh weg. Lili, Lili, Spectatil. Okay. Okay, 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 okay. Äh. Oh, es hat mich erwischt. Oh, fuck. Oh, fuck, fuck, fuck. Oh, nee, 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 nee. Oh, dat lag. Oh, fuck. Dat war knapp, Mann. Thanks. Oh. Dat war knapp. Ech vergessen, dass sie mich gesinn. Ah, ech hunn direkt dat vergiess. Okay, mir machen allein mat zesummen awer dofir. Ah, mo mat Längen hei, dat ass net méi méi. Okay, ech wann ech ophuelen, leckt et. Ah, dat gëtt et dann net. Die Sonne geht auf. Für den Augenblick müssen meine Kinder ruhen. Erntet die Früchte eurer Bemühungen, Helden. Erweckt mein Ungeheuer zum Leben. Euer Ungeheuer ist zum Leben erwacht. Erntet mit ihm die Hm, komm Leichen schon. eurer Gegner. Hien ass nur ënnerwee. Ech ginn dohinner hëllefen. Well wa, wa, wa mer méi pushen, wat mer besser drun sinn. An ech sinn unsichtbar, also gesinn se mech net unbedingt, dass ech erof ginn. Boah, halt mol mat Längen, awer éierlech. Hat dieser Held den Kampf verlassen? Wat mécht deen? Wou leeft deen hinner? Dee soll einfach op enger Linn bleiwen an gutt ass. Sou, hunn ech erëm mei erste Hilfe, sou wéi beim Illidan och. Wat mécht deen? Gëtt et dach net. Alter, wat mëss du? Okay, do, do, do sinn. So, lo, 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 so muss dat goen, Mann. Ja, lo ass dat schon bal futti, Mann. Ja, ja, dat ass gutt. Ech sinn ënnerwee, ech sinn ënnerwee, ech sinn ënnerwee, ech sinn ënnerwee, ech sinn ënnerwee. So. So, dat ass gutt esou. Okay, ech man dat mol liewer net. Okay, ähm. Okay, okay. Ech därf net zu vill Pause loossen beim Schwätzen, soss gëtt dat e bësse langweileg, dat mierken ech schonn. So, wat si mer gaangen hei ze maachen? Mir huele grad hei en Déngens an, en Camp, dat se dohinner lafen, dat si e bëssen ofgelenkt sinn. Well elo kënnt normalerweis den Illidan hei hin. Nee, waart. Ech. Komm, elo op hatt hei, op. Ah, komm, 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 komm. Okay, nee, nee, elo lafen ech léiwer net eran. Ech gi mol séier elo zeréck Mana huelen. Soss sinn ech nämlech schonn näischt ze gebrauchen, och wann ech voll Life hunn. Sou, okay. Ech spreche mat hinnen no vir. Dat anert kënne mer emol esou stoe loosse wéi et ass. Sou, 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 komm, komm. Ah, elo musse mer zeréck op déi Blumme siche goen. Sou, dat maan ech och direkt. Ech gi mol direkt dohinner. Ech ginn deen kuerz ophalen. Ja, dat war eng ganz schlau Idee vu mir. Machen wir den heißen Hero nach. So. Ja, wie gesagt, schon ein bisschen, schon ein bisschen gespielt, also brauch ich, ich hoffe, ich brauche nicht alles zu erklären hei. Nee, wann ihr mehr Erklärungen wollt, müsst ihr das mal in den Kommentare schreiben, dann mache ich das gern. So. Ich probiere das hier auch den Ton ein bisschen mehr anzupassen, weil letzte Kéier war es auch so. Ah, wie, wie der wisst, bin ich am Gang viel zu testen, also das ist meng zweet Ronn Hero of Storm hei. Mit engem neuen Computer, mit neuen Setups. Wou ech fir d'lescht Dénge gemaach hunn. Dat war deng eege Schold, Atlas, wat s de hei eranlees. Sou, ech hunn extra meng Ulti geschünt. Sou, mir hunn schonn den nächsten. Nice. Sou, mach ech mech erëm unsichtbar. Okay, okay, ech hei uewen. Komm, komm, komm. Nee, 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 du kriegst mein Lili net, du kriegst Lili net, du kriegst Lili net. Kannst vergessen, Alter, kannst vergessen. So, lo uewen hinner. Wir müssen bei den Duwen. So, was möchte den? Den, der weiß auch nicht unbedingt, was lebt, ha? Das ist hier noch unsichtbar. Das ist hier gesehen mich. Oh, hör mal längen, das geht doch nicht. Das ist immer ein anderer Problem. Okay. Ah, das. Oh, oh, ich muss du was, ich muss du was, ich muss du was. Ah, fuck, hun se mech erwischt, Mann. Wo mech grad weg teleportéieren. Merde. Okay. Sie rappen dat awer. Ja, ech froe mech, firwat den deen ëmmer mat Kampf, deen soll, ah. Äh, erhöht, fügt den Gegner, ja, dat ass okay, dat maache mer. Wat méi schued, wat besser, ne? Du hast die Wies. Voilà, voilà, ech sinn gläich do, ech sinn gläich do, ech sinn gläich do. Ech sinn gläich do. Oh, äh, also ist net unbedingt. So. Okay, so, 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 komm, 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 komm. Komm, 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 kommt. Okay. So. So muss ich das machen. Okay, bringt mich einfach so um. Bam, Mann. Ja, so ass dat. Keen bréngt mech einfach esou ëm. Ja, wat ech och nach ziele kann, ech hat haut um, gëschter mat engem Kolleg Gespréich, ma hien hat och Heroes of the Storm, also och ee Beta-Key kritt, mee wat hien falsch gemaach huet, dat ass extrem witzeg, mir hunn gëschter probéiert an probéiert fir zesummen ze spillen, mee hien ass mer net am, am Bat-, am Battletech ass mer esou ugewise ginn, jo, mee net a, net an Heroes of the Storm, dat ass wat bëssen komesch virkomm ass, ha. Jo hu mer gekuckt an gekuckt, ech hunn säin Account, seng Accountdaten gefrot, ech gekuckt an ech gesinn net, hien huet sech bei Ko, also säin säin Wohnsitz ass Korea. Illidan du stierfs, du du stierfs, du stierfs. Komm, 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 komm. Oh, ist dat iwwerlieft. Oh, ass dat knapps fortkomm, oder wéi? Boah, dat ass dat e Gléck, Mann. Okay, ech muss fort, ech muss fort. So, elo leckt dat erëm. A wéi gesot, hien huet dann sech Plaz op Europa, huet hien een, een koreanesche Key kritt. Dat heescht, hie kann näischt maachen. Ähm, maache mer dat do dann. So, gesäit guer net esou schlecht aus. Ah, hunn ech keng Mana méi. Ah. Da ginn ech mol back. Äh. Ah, so, so, so. Illidan nach. Ich kann echt mit. Äh, das ist noch Nova. So, ich muss aber lo back. Ich hab guer keng Mana méi. Mee dat ass halt grad gutt komm, well, ne, hien dohinner gelockt huet an ech halt konnt do hëllefen. Dofir hunn ech dat och gemaach. Sou, da gi mer erëm no vir. Ech mengen ech hunn am Moment esou eng gutt Mëschung fonnt zwëschent vill aushalen awer och nach Schued maachen. Ja. Ja, ech sinn och ënnerwee. Wie prophezeit. So. Uh, scheiße, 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 scheiße. Oh, du sollst raus. Oh, heal, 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 heal. Oh, nice, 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 nice. Ah, fick dech, Arthas, Mann. Da kuer mer guer näischt gemaach, Mann. Egal, fick dech nëmmen. Nice, mir hunn erëm een an si hunn erëm keen. Sou soll dat sinn. Ja, dat kann man nach séier maachen. Ah, ja. Yep. Illidan, ech hunn dech gesinn, ne? Dat weess de schonn. Dat ass sowieso nëmmen eng Attrapp, dat doten. Oder, nee, dat war nëmmen eng Attrapp. Okay. Déi wäert wahrscheinlech do déck opreegen an hirem Team. Komm, greif un. Mach, mach dein Ding dohinner. Mach dein, dein Ding dohinner. Mach deng Pflanzen dohinner. Dat dote war ze wäit ewech, mee naja, wat wëll ee maachen. Gutt Personal ass schwéier ze fannen. Also maache mer dat mat dem, mat dem wat mer hunn hei hunn. Uiuiui. Sou, den Arthas ass do ënnen. Nëmme wéi se do do ënnen ënnerwee sinn. Wat, wat mécht den Arthas do? Dee wäert lo stierwen. Dat soen ech him. Sou, sou. Komm. Ah, komm! Jetzt hu sowieso keng Mana méi. Bleif stoen! Feck dech, Mann! Ah, mein Gott, dat war jo guer näischt, dat doten. Äh, dat doten ass schon e bëssen, also, d'Aufnahme ass e bësse méi laang, well ech am Ufank e bësse vill gequatscht hunn. Mee egal. Äh, komm, Mana, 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 Mana. Ähm, okay. Ech probéieren elo vun uewe laanscht ze goen. Oh, hal mal mat Lecken, das ist immer, immer was anderes. Mee ech fuere mat schéin propper 60 FPS op. Oder méi souguer heiansdo. An das alles op Ultra, op 2K. Also 2K Opléisung hei, well ech en 4K Bildschirm hunn, mee 4K 4K Bildschirm ass also 4K Opléisung besser gesot ass net dat Gielt vum Ee, mee 2K Opléisung gefält mer mega gutt. Sou. So, sie werden noch wahrscheinlich direkt den nächsten machen do uewen. Wir sollten dieses Söldnerlager einnehmen. Oh, do sinn se alleguer, Mann. Komm, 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 ech brauch Hëllef, ech brauch Hëllef. Ah! Awer nice probéiert. Okay, mee si hu souwisou keng Chance. Do sinn der, do sinn der ënnerwee. Déi maachen deen dote lo. Nee, si hunn keng Chance méi. Mir hunn déi Saach gewonnen. Also ëmmer wann ech ophuelen, da gewannen ech déi Saach och. Also wann ech alleng sinn, verléieren ech se net ëmmer, mee do sinn einfach och eis Partie drënner, déi ech verléieren. Mee all Kéiers wou ech lo opgeholl hunn, hunn ech gewonnen. Direkt vun Ufank un. Ma ech wollt am Ufank sou gesot, ma déi hunn ech mer iwwerluet sou jo nëmme Folgen eropzelueden déi ech halt gewannen, mee bis elo hunn ech se alleguer gewonnen, also naja passt. Wéi gesot, där kënnt mer dann fir d'nächst Folg soen wat wéi eng Klass, also wat fir eng, wat fir een ech soll spillen. Oder och nëmme soen, spill mol een aus dem Warcraft-Universum an dann spillen ech een aus dem Warcraft-Universum oder spill aus dem Starcraft-Universum, da spillen ech een aus dem Starcraft-Universum an sou weider. Soll ech net nach léiwer déi doten eng Kéier kuerz, ah dat ass sou schwéier Mann. Okay déi heite man ech kuerz platt, man sou. So. Können sie mich wirklich angreifen, da geht das nicht. Komm, los, mach mich unsichtbar, mach mich unsichtbar. Okay. Okay, das Lidi. Uiuiui, weg. Anscheinend habt ihr eine weitere Nacht überlebt. Ja, wir sind ënnerwee, wir sind ënnerwee. Komm, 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 komm direkt wieder an. Also egal wie du rauskommst, mach mal das, das, das. So, so, so. So, und dann. Boah, da haben wir Länge, Mann. Ich schwöre, hei war 150 Frames upscale oder so. Äh, mal 50 äh, Bilder pro Sekunde. Ja, mat 50 FPS, wann ee sou wëll soen. Sou, ech loossen déi alleguer mol lénks leien. Ech wëll nämlech heihinner, well ech unsichtbar sinn, kann ech hinnen hei gutt hëllefen. Uiuiuiui. Ah, fuck, ech si voll dran gerannt. Ech si voll dran, ech si voll dran. Oh, fuck, ech muss fort. Nice. Gut, dass es entsorgt wurde. Fantastisch! Ah, das ist noch ein bisschen weit no vir, ha? Oder, nee, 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 nee. Kann sinn, dass den Atlas erëm zréck ass. Ja. Hab ich mal gedacht, gut. So. Äh, dat maache mer jo. Äh, loosse mer dat ofweidern. GG! Well played! Ta ta ta! Ass schon erëm gepackt man. Dat ass cool. Also ëmmer wann ech ophuelen, dann leeft dat ouni Problemer. Also ëmmer mat Problemer, mee äh, sou in-game Problemer manner. Ja. Der versteet wat ech mengen, ne? Ech hoffe mol. Sou, ähm, also, äh, äh, Nee, knapps net Level eropgaangen. Okay, an dat war et och mat der Op dëser Opnam. Wéi gesot, ähm, ah, nach eng Unkënnegung, vläicht maache ech déi zum Schluss, ech muss déi am Ufank maachen. Ähm, ech maache moar, also vun Freiden, also moar, egal wat, ech weess weess nach net wéini ech d'Video eroplueden, mee ech maache vun Freiden, Moment, muss ech kuerz kucken um, um Handy, well ech hei och kee Quatsch erzielen. Ech mer virgeholl, jo, vun Freiden den 13 Mäerz bis den 14, den Samschden den, jo, 14 Mäerz e 24 Stonnen Livestream ze maachen, dat heescht vu 16 Auer bis 18 Auer. An jo, ech giff mech freeën, wann der dobäi sidd. A mech do e bëssen ënnerstëtzt. An dann, wéi gesot, nach, dir kënnt fir d'nächst Kéier auswielen, ween ech spillen an, jo, ween ech spillen. Der kënnt auswielen, ween ech zu iech kënnt spillen. Ech weisen iech nach eng Kéier, wéi eng ech alleguer hunn. Dat sinn déi doten alleguer. Wéi gesot, et sinn der puer nach am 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 Roll-System nennen ech dat mol einfach sou, fir dat se hin an hier gewisse, dass se ëmmer anerer online, also ëmmer aner kann spillen, sou wéi bei LoL. Mä ja, dat war et dann. Ciao ciao! Ah, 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 ass net gaangen, ass net gaangen. Äh, nach eng Kéier. Ciao ciao!